Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, fakatapu atu kia haʻa taki lotu, pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻetau polokalama ko ia ʻoku ʻoatu fakauike pē mei heni, ko e Fafangu ʻo Saione. ʻOku fakafiefia foki ʻetau toe aʻu mai ki ha uike foʻou ʻe taha, ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e meʻaʻofa lelei ko ē, ko e mānava e moʻui, pea ʻoku mau fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, pea mo mou lelei pē foki lolotonga ʻa e ngaahi taimi faingataʻa ko eni COVID-19. ʻOku fakatauange pē ʻoku mou kei malu pē mo hao, mo e ngaahi ʻapi takitaha, pehē ki he ngāueʻanga ʻoku ke ngāue ai, lolotonga ʻa e ngaahi taimi ko eni. Mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama, ke aʻu lelei atu kiate kinautolu ʻe lava ke nau fanongo ki he polokalama ko eni. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ki he polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻa Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia, pea pehē foki kia Faifekau Misi Pane Vaka, pea mei ʻOkalani, Nuʻusila. Mau kau fakataha atu heni heʻetau polokalama ko ia he hoʻatā ni, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e faingamālie ko eni ʻoku maʻu ke tau kau fakataha ai. ʻE Faifekau Salesi, fēfē hake ʻa Senē ʻi he pongipongi ni? ʻE Solo, ʻoku ʻuhoʻuha homau feituʻu ni. Ko ia. Pea ʻoku maluʻaki mai ʻoku pōpoʻuli tauangaʻa natula. Ko ia. Pea ʻoku kiʻi momoko ʻaupito, ʻaupito ʻa Senē ni, ka neongo ia ʻoku kei maʻu pē ʻa e moʻui feʻunga ke fakakakato ʻaki ʻeta polokalama, Solo. Mālō ʻaupito ʻe Faifekau Salesi. Ke u kiʻi Misi, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni. Pea mālō e kau mai ki he polokalama. Fēfē hake homou feituʻu he lolotonga e COVID-19 ko eni? Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ki heni, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau mei ʻAositelēlia. Ko ia. Naʻe lā lelei ʻaupito e pongipongi, pea ʻoku ʻalu pē taimi ke fakapuli atu e laʻā ia. Ko ia. Ka ʻoku toe hoko mai mo e kiʻi ʻea ʻoku toe kiʻi mokomoko ange. Mona. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē pongipongi ni ko e tau aʻu mai ki he houa mahuʻinga ko eni, pea ko ia ʻoku lelei pē meʻa kotoa pē. Ko ia. Pongipongi ni. Mālō ʻaupito ʻe Faifekau. Ko e taimi fakafiefia foki eni ke hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku lahi ʻaupito e kāinga kuo nau fetuʻutaki mai, kuo nau fiefia ʻaupito he ngaahi polokalama kuo lava ke tau fakahoko atu mei heni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he polokalama naʻa tau ʻosi fakahoko, Faifekau Salesi Vaka, kae ʻumaʻā foki e polokalama ko ē naʻa ma fakahoko pea mo e tangataʻeiki Faifekau Pule. Pea ko e meʻa fakafiefia ē malava ke aʻu atu e ngaahi polokalama ko eni kiate kinautolu ʻoku nau fanongo ai ʻi ha tapa pē ʻo māmani. ʻE, kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou loto pē ke ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie, ʻe Salesi, ke ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie ʻo Misi Pane ke ne kiʻi hanga muʻa ʻo maʻu ha kiʻi puipuituʻa ʻoʻona, ko e ʻuhinga ko ʻene toki kau mai eni ki heʻetau polokalama, ki he ngāue ko ē ʻoku ne fakahoko he taimi ni, kae lava ke pea tau toki hoko atu ai haʻatau kiʻi talanoa ai. Sai, mālō ʻaupito Solo, ko e kiʻi puipuituʻa nounou pē ʻa e motuʻa ko eni ko e kau pē au ʻi he fanga tehina ʻo e fanga tokoua ʻa ē naʻe lave ki ai ʻa e faifekau taki e siasi ko Taniela Tongavaka. Pea pehē pē foki ʻa Salesi ko e fika ua ia. Ko ia. Pea ko e motuʻa ko eni fakahohaʻa ko e fika nima ia ʻi he tamaiki tangata. ʻA ia ʻoku ou kau mai he pongipongi ni ki he polokalama ʻo e mahuʻinga e pongipongi ni, ʻe Solo. Ko ia pē. Ko ia, fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie ko ia ke kiʻi fakahoko mai ko e ʻuhinga pē foki ko hotau kāinga. ʻE Faifekau Salesi Vaka, ko e tuʻu foki he tuʻunga naʻa ta talanoa ki ai ʻi heʻeta polokalama fika ʻuluaki, naʻa ta talanoa ki he ngaahi vīsone fakaʻitāniti naʻe lava ke foaki atu ki ai. ʻOku ʻikai ngata pē ʻiate koe, ki he tangataʻeiki Faifekau Pule, pea pehē foki he toenga ʻo kimoutolu kotoa ko eni ʻa e fanga tehina, ʻoku mou faifekau kotoa ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e ngaahi vīsone ko ia naʻe hoko ia, ʻoku fiemaʻu ko e fakatokanga ia ki he fale tuʻi pea mo Tonga kotoa. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ʻi he ngaahi talanoa ko eni naʻa ta fakahoko, ko e ʻuhinga he ko e ngaahi vīsone ko eni naʻe hoko ia ʻi he ngaahi taʻu ia kimuʻa ʻaupito. Pea toki hoko mai leva e hangē ko e tutu ko ia ʻo vela ko ia ʻo Nukuʻalofa, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻO tau aʻu mai eni ki he COVID-19, ki he toʻu mahaki ko eni. Ka ko e ʻoatu pē e kiʻi faingamālie ko eni, ko e hā hoʻo vakai, kimuʻa ke tau ʻalu ki ha toe vīsone, ke fehuʻi atu ha vīsone foʻou ke tau hoko ki ai. Ko e hā hoʻo vakai ʻi he tuʻu he taimi ni, hoʻo fakakaukau atu ki he ngaahi vīsone ko ia kuo ta ʻosi talanoa ki ai, pea mo e anga ko eni, e lele ko eni e polokalama ʻoku fakafiemālie pē kiate koe e ngaahi fakakaukau ko eni kuo lava ke tau talanoa ki ai. Pea mo e ngaahi vīsone foʻou te tau hoko atu ki ai, ʻe Faifekau Salesi. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Sylvester. Ko ia. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai e fuʻu fakanonga lahi Ko ia. ʻi hoku laumālie, pea mo hoku loto, mo hoku ʻatamai, pea kae tautefito foki ki he ui naʻe fai ki he foʻi kau tautehina ʻo kamata pē mei he lahi ki he fika fitu. Ko ia. He ko e taʻu ko eni naʻe fai ai, naʻe ʻikai aʻu ai e fekau, naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa lahi ia, naʻe lea mai e Laumālie ia ʻoku ʻuhinga e faingataʻa, ko e ʻikai ke aʻu e fekau, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ko e ʻofa ia ʻo ʻomai e foʻi fekau ki he motuʻa pē ko eni ʻoku fakahohaʻa, ka ko e fekau ia, ko e finangalo e ʻOtua ia ki heʻene pani, mo e haʻa tuʻi, mo e kau nōpele, mo e kau houʻeiki. ʻOku tokanga lahi e ʻOtua ia ki he tama tuʻi. Ko ia. Ka ʻi heʻene haʻu ʻa e fekau ia ʻo taʻomia ʻi homau loto fale ʻe Solo, ko e faingataʻa lahi ia ʻe hoko kia mautolu. Ko ia. He ʻoku ʻikai ko e ʻomai ʻa e fekau ia ke tataʻo, pe ʻomai ia ʻo mau fakalongolongo. Ko ia. Ko e fekau ia ke ʻave ke aʻu, ko hono ʻuhinga, he ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ki he fonua kotoa. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e foʻi ʻofa ia ko ia kia au, naʻe tala ai e fekau. Ko ia. ʻOku tau angahala kotoa pē, pea ʻoku tau kei fononga ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻikai haohaoa ha taha. Ko ia. ʻA ko e ui ʻa e ʻOtua, ko e fekau ia ke tala. Pea ʻoku ʻuhinga e fekau ia ke aʻu ki he tokotaha ʻoku tokanga mai ʻOtua ki ai. Ko ia. Naʻe ʻikai ko e fekau ia ko e tokanga mai kia au. Ko e fekau ia ki he fale tuʻi. Pea mo hono puleʻanga ke fakatonutonu. Koeʻuhi ʻo fakatonu ke laka fakataha mo e finangalo e ʻOtua. ʻE Solo. Ko ia, ko ia. Ko e mahuʻinga ia e ngaahi fekau. Pea ʻoku ou fiemālie lahi, ʻuluaki pē ʻoku ou ongoʻi, ʻoku matoʻo, ʻoku ʻi ai e konga ʻoku kau mai e moʻui lelei fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie, heʻene aʻu e fekau. Ko e meʻa kehe hono tali, pe ʻoku tali, pe ʻoku taʻetali, ko ʻene ʻalu ʻa e fekau ʻo mavahe meiate au, ʻoku ou ongoʻi ai ʻoku ou maʻu ʻa e toe moʻui foʻou ʻe Solo. Ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Faifekau, ʻa e fakamatala mahuʻinga ko ia. ʻOku moʻoni lahi ʻaupito, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito e fanongo ki he fakamatala kuo ke fakahoko. Kae tuku muʻa ke u hanga ʻo toe fakamanatu atu ʻa e ngaahi vīsone ko ia, naʻa ta talanoa ki ai, fekauʻaki pea mo e fale tuʻi naʻa ta talanoa ki ai he ta polokalama ʻuluaki, telia ha niʻihi naʻe ʻikai ke ke fanongo ʻi he polokalama ko ia. Ka u toe hanga ʻo kiʻi fakamanatu vave atu ʻa e vīsone ko ia naʻa ta talanoa foki he vīsone kia Tupou Fā, ʻa ia naʻa ke talanoa ai ʻi he kātoangaʻi ko ia e fakafoʻou e tuku fonua ki langi, ua ko e motu e fuka tūʻulu ʻo tautau, pea mo e tolu, naʻa ke vīsone ki he kiʻi pangai lahi ki he kakai naʻa nau teunga ʻuli ai. ʻA ia naʻa ke fakamatalaʻi ia he ta polokalama ʻuluaki, pea ki he niʻihi ʻoku naʻe ʻikai ke ke fanongo ai, te ke lava pē ʻo foki ki he foʻi tepi, ʻo toe fanongo ai ʻi he polokalama ko ē naʻa ma fakahoko mo Faifekau Salesi Vaka. Ko e vīsone ko ē kia Tupou Nima naʻa ke talanoa ai ki he fakahā ki he Puleʻanga Tonga ke ʻoua ʻe fakangāue pōpulaʻi ʻa e kakai Tonga ko ē naʻa nau kau he tutu, he naʻe ʻikai ko nautolu ia naʻa nau fakahoko e tutu. Ko e vīsone ko e fika ua ki ai, ko e puleʻanga fakatuʻi mo e palēmia, ko ʻIsileli, ko e ʻOtua pē ʻoku pule ki he kakai. ʻA ia pea ko e tolu leva ʻoku naʻe fakahā kiate koe, ʻe tapu ke hopoʻi ha taha he fale tuʻi, he ʻoku ʻikai ko e fakamaauʻanga e tuʻi ia e fale hopo. Ko ʻenau fakamaauʻanga ʻe nautolu ʻa langi. Ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa atu he ngaahi vīsone ko eni, ko e ʻuhinga ke hoko atu ai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, naʻa ma polokalama foki mo Faifekau Taniela Vaka, ki heʻene vīsone ʻana kia Tupou Fā, pea mo Palesiteni Mālōlō ʻo e Uēsiliana, ʻAmanaki Havea, pea pehē foki kiate ia. Pea naʻa ma fakamatala ai, ʻa ia ʻe maʻu ia he kāinga, ko eni ʻoku mou fanongo, te mou lava maʻu ia he tepi hono ua mo hono tolu ko ia ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione, te ke toki lava pē ʻo foki ki ai. Ko e konga ko ē ʻoku ou loto ke tau hoko atu ki ai he ʻaho ni, naʻe toe ʻi ai ha vīsone fekauʻaki pea mo e fale tuʻi, ke fakatokanga ki he fale tuʻi, pea mo Tonga kotoa, ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. ʻIo, ʻe Solo, ko e foʻi vīsone ko ē ʻe ono, ko au ia. Ko ia. Ka ko ʻeku kole atu ke fakamolemole Solo, ka ke hanga muʻa ʻo paasi ange ki he tehina ko eni ʻoku tau fai polokalama. Ko ia. Ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi atu ʻa e fekau ia naʻe ʻoange ko ē ki ai. Ko ia. Koeʻuhi ka tau ʻosi ia pea tau toki hokohoko atu mo. Ko ia. Mo au. Ko ia. ʻE Faifekau Misi Pane, ʻoku ou ʻoatu kiate koe e faingamālie ko eni, ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻi ai ʻa e vīsone naʻe hā kiate koe, fekauʻaki pea mo e fale tuʻi, pea ʻoku ou loto ke ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe ke ke fai ha talanoa mai ki ai. Sai, mālō ʻaupito Solo, ko e faingamālie mahuʻinga ko eni. Ka hangē pē ko e lave Solo, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē Solo, ʻoku teʻeki ai ke fakanofo faifekau e motuʻa ni. Ko ia. Ko e motuʻa ko eni, ko e motuʻa ko ʻeku natula, ko e tama au ʻoku ou manako maʻu pē ki he meʻa ko e moʻui lotu. Ko ia. ʻI ha faʻahinga taimi pē, ko e moʻui, ko e foʻi moʻui ia ʻoku ou nofo ai, ha foʻi faʻahinga taimi pē ʻoku ou hanga ki he ʻEiki he lotu. Ko ia. Kae kehe, kau foki mai ki he meʻa naʻe makatuʻunga mei ai hoʻo fakafehuʻi Solo. Ko ia. Ko e foʻi vīsone ua naʻa ku sio ki ai. Pea ko e foʻi vīsone ko eni fika ʻuluaki ko eni ko ē te u talanoa ki ai. Ko e vīsone eni ʻe Solo ʻi he 2018. Ko ia. Ko e vīsone ko eni Nōvema 24, ʻa ia ko e taimi ko ē naʻa ku sio ai ki he vīsone ko eni ko e laine 2:30. Ko ia. Pongipongi. Ko e vīsone ko eni Solo, ko ʻeku sio ki he laka. Kātoanga laka ko ʻeku sio ko e laka ʻa Haʻa Tuʻi. Ko e laka ko eni naʻe kamata laka ko eni pea mei Pangaisiʻi ʻi he hala Taufa. Ko ia. Kau sio ki he laka ko eni naʻe kamata ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e mahino ʻeku sio ko eni Solo ki he laka ko eni, naʻe ko Siaosi Tupou ʻUluaki pē naʻa ne taki mai ko ē ʻa e laka ko eni. Ka ko ʻeku sio ki he mālie ko ē ʻa e angi ko ē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻa e lea ko ē naʻa ne ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ko ha lea fakatonga ia. ʻI heʻeku fanongo mo ʻeku sio. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e lea fakatonga. Ko e lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e lea fakapenitekosi ʻa e speak in tongue. Ko ia. Ko e lea kehekehe ko ē ʻa e penitekosi, ko e lea ia naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku sio ki ai, ki heʻeku mālieʻia, ʻoku teʻeki ke sio au ha laka mālie pehē. ʻA e taha ʻa e lea ko ē ʻa e tuʻi, pea mo hono tali mai ko ē ʻe he kau muimui, pe ko e kau sōtia mei mui. Ko ia. Haʻu e foʻi laka ko ia ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo haʻu. Pea u sio au, ʻalu e paasi foʻi laka ko ia, haʻu e tuʻi hono ua. Foʻi meʻa tatau pē. Foʻi lea tatau pē ʻoku nau ngāueʻaki, ka ko ʻeku mālieʻia he taha ʻenau fetaliʻaki, ʻa e lea ʻa e tuʻi, pea mo e tali pea mei he kau muimui. Ko e foʻi lea tatau pē, ko e lea kehekehe ko ē ʻa e penitekosi, ko e foʻi lea pē ia naʻe fai he tuʻi, kae tali pē, ka ko ʻeku mālieʻia he taha e tepi honau nima, mo e faʻahinga move kotoa pē naʻa nau fai, ko e taha mālie lahi ʻenau. Hoko mai mo e tolu, foʻi meʻa tatau pē. Ko e foʻi laka ko eni he hala Taufa Solo. Ko ia. Haʻu mai ki he foʻi kulupu hono fā, meʻa tatau, foʻi mālie tatau mei he fika ʻuluaki ʻeku sio, mo e lea tatau pē ʻoku nau ngāueʻaki. Haʻu ko ia, hoko mai ʻa e tuʻi hono nima. Tuʻi hono nima pea ʻoku ou sio au ki he laka mai ko ē ʻo e tuʻi hono nima. ʻOku hangē ia ʻoku ngalo ai e meʻa ke ne lea ʻaki. Ka ko ʻeku sio ʻoku fakatokanga e tuʻi, he ʻoku ʻikai ke loto e tuʻi ke ʻilo mai ʻi he kau mamata ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ke ne lea ʻaki. Ka ʻoku hangē ʻoku fafana ki mui ki he kau muimui, ke nau ʻiloʻi ʻoku ngalo ai ʻa e meʻa ke ne lea ʻaki. Pea u kamata leva ke u sio au ia ʻoku ʻikai ke toe tokanga mai e kau muimui ia ki he meʻa ʻoku feinga atu e tuʻi ke ne lea mai ʻaki. ʻO ʻalu atu mo e tuʻi hono nima, kae hoko mai e tuʻi hono ono. Hoko mai e tuʻi hono ono, foʻi meʻa tatau pē. ʻOku feinga mai e tuʻi ki he kau muimui ke nau tali atu, ke ʻilo he kau muimui ʻoku ʻikai ke nau taha he meʻa ʻoku ne lau mai. ʻOku feinga mai e tuʻi ia ki mui ki he kau laka ke nau fetaulaki, ʻoku ʻikai pē ke nau fetaulaki kinautolu. ʻE Solo, pea ko e foʻi voice pē naʻe ongo ʻi heʻeku sio, ʻia ono. Ko e foʻi leʻo pē ia naʻe ongo mai, ko Malupō, ko Malupō, ko Malupō. Tuʻo tolu ʻene heʻaki mai hingoa ʻe Malupō. ʻOku teʻeki ke u sio au ia Malupō. ʻO pe ko e tangata ʻoku anga fēfē, pe ko e foʻi leʻo pē naʻe ongo mai. Ko Malupō, ko Malupō, ko Malupō, ko e foʻi leʻo pē ia. Pea u sio au ʻoku haʻu e kulupu hono ono, ʻa e kulupu hono fitu, fakamolemole. Haʻu ko e kulupu hono fitu, tuʻi hono fitu. Haʻu ia pea ko ʻene aʻu mai ko ē ʻa e kulupu hono fitu ia, ʻoku ou sio au ko Queen Charlotte ia. Ko Queen Charlotte, ʻoku ne taki mai e kulupu hono fitu, ka u sio au ʻoku foki e foʻi mālie. Mālie ko ē mei he ʻuluaki ki he fā, toe foki ʻo maʻu e foʻi mālie ko ia ʻenau fetaliaki. ʻI he foʻi lea tatau pē, e foʻi lea pē ko e, ʻa e speaking tongue ko eni ʻa e kau Penitekosi. Ko e foʻi lea ia ko ē naʻe fai ʻaki e fetaliaki mo e laka. Maʻu e foʻi mālie ka u sio au ia ʻoku fakafōtunga mai ʻi he fofonga ʻo Queen Charlotte, tapu mo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ʻoku ʻikai ke fiemālie, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tuputāmaki ai ʻa Queen Charlotte. Ka ko ʻeku sio ʻoku ʻikai ke toe toʻo mai ʻe Queen Charlotte ia ʻa e fuʻu pōvai fakatuʻi hangē ko ia naʻe kamata mei he ʻuluaki pea ki he fā, ʻoku ne toʻo mai, ʻoku ne teke mai ʻe ia ʻa e fuʻu saliote polio, hūfanga fakatapu. Ko ʻene teke mai fuʻu saliote polio, ka kuo foki ʻo maʻu e foʻi mālie mei he kamata ki he fā, ʻoku ou sio ʻoku maʻu. Pea ko ʻenau haʻu ko ia ʻa e taki mai ko ē ʻe Queen Charlotte laka, aʻu mai ki he foʻi manga fā pē ko ena ko e afe ko ē ki tuliki ʻo Tuʻi Keiti, afe ʻo ʻalu hangatonu ko ē ki Kolisi Fefine. Pea ko ʻeku sio ʻaku ko ē he laka, ko ʻeku sio ʻoku ʻi ai e foʻi mafuli ʻa Queen Charlotte ʻene fakaʻita ʻo tekelele fuʻu saliote polio. Pea ko ʻene tekelele ko ē fuʻu saliote polio, ʻoku ou sio au ia ko e hangatonu ko ē fuʻu saliote polio, lele pē ʻana ko ē ʻo ʻohofua ko Malaʻekula ia. ʻA e fuʻu saliote polio. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia fuʻu saliote polio. Ko e fuʻu saliote polio pē eni ia ʻoku teke mai ko ē ʻe Queen Charlotte, ʻo ne tekelele ko ē fuʻu saliote, ʻoku ou sio ko ē ke lele ko ē fuʻu saliote, ko ʻene lele pē ko ē ʻo ʻohofua ki Malaʻekula. Ko e sio ia, Solo. Ko e sio ia ko ē naʻa ku sio ko ē ki ai. Ko e vīsone ia ko ē naʻa ku sio ko ē ki ai. Pea ʻoku te u hoko atu ki he vīsone ko ē ʻe taha pē. Ko ia. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻa e fakakaukau e foʻi vīsone ko ia, kuo ke fakahoko mai. Ko e konga ʻoku ou loto ke u, kimuʻa ke tau ʻalu ki he vīsone hono ua, ʻoku ou loto ke u kiʻi fehuʻi atu muʻa e fakakaukau ko eni ko e ʻuhinga ke toe mahino ki hotau kāinga. Ko ʻene tuʻu he taimi ni e foʻi vīsone ko eni kuo lava ʻo mahino hono ʻuhinga, te ke lava ʻo fakamatalaʻi mai hono ʻuhinga, pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga founga ke lava ke ʻiloʻi ʻe he kāinga ko eni ʻoku nau fanongo, ko e hā e ʻuhinga e foʻi vīsone ko eni naʻa ke sio ki ai. ʻIo Solo, ʻoku fakamālō lahi ʻaupito ke fehuʻi. Ko ia. Solo, mei he ʻaho naʻa ku sio ai ki he vīsone ko eni. Ko ia. Naʻe ʻosi ʻomi pē he ʻOtua hono tali pē he ʻaho, ʻeku ofo pē ko ē mei heʻeku sio. ʻOku fakamāʻopoʻopo e sio ko eni. Naʻe ʻikai ko, talu mei he 2018 Solo mo ʻeku malanga mo ʻeku kailangakiʻi e vīsone ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia. Naʻa ku talanoa lahi Tonga ʻa e vīsone ko eni. Ko ia. Ka ko e foʻi meʻa naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ia ʻe he ʻOtua Solo. Ko ia. Ko e longoaʻa ko eni ia ʻe Solo. Ko e longoaʻa ni heʻikai ʻosi ia. Ko ia. Heʻikai lava ia ke ʻosi e longoaʻa ia ko eni. He ko hono ʻuhinga he ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo faʻao e mafai ʻo e tuʻi. Ko ia. Mafai e tuʻi ʻa ē ko ē ʻoku fakalele ʻaki e fonua, ʻoku tau hanga, ʻoku ʻosi hanga he kakai ia ʻo faʻao e foʻi mafai e tuʻi. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku fai ai, ʻoku hoko ai e longoaʻa he ʻaho ni. Ko ia. Pea ko e vīsone ko ia, ʻa ē ko ē naʻa ku sio ki ai, naʻe fakamahino. Ko fitu, ʻoku teʻeki ke tau aʻu tautolu kia fitu. Fitu, ko ia. Ka naʻe ʻosi fakahinohino mai ʻa Kuini Sālote ʻa fitu. Naʻe haʻu ʻa Kuini Sālote ko fitu ia. Naʻe ʻuhinga ia naʻe toe foki ai ʻa e mālie, ʻa e movetevete. Ko e movetevete naʻe kamata ia nima mo ono. Ko ia. Pea tau fakatokangaʻi leva e vīsone he ʻaho ni. Ko e kaveinga pelepelengesi ʻaupito eni Solo, he ko e kaveinga eni ia ʻoku fakaʻikaiʻi, ʻoku fakaʻikaiʻi ia ʻi he tokolahi. Ko ia. Aʻu pē ki he kakai lotu, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he faʻahinga vīsone ʻoku fakamatala. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mau fakamatala ai, he ʻoku mau nofo ki ai, pea mau muimuiʻi, pea mau ngāueʻi e foʻi meʻa ko ia ʻoku mahino kia mautolu. Ko e fuʻu fekau moʻoni ʻoku ʻomi mei he ʻOtua e fekau. Ko ia. Ka ko e hangē ko e fehuʻi ki he fuʻu meʻa ko eni, ʻoku ʻosi ʻomi pē foʻi fakahinohino ia. Naʻe kamata movetevete. He ʻoku sio kia nima. Ko ia. Ko ʻene aʻu mai ko ē kia ono ʻe Solo, ʻeku talanoa ko ē kia Solo, naʻe mahino ʻaupito. Naʻe feinga atu ʻa ono, feinga atu ʻa Tupou Ono Tapu mo ia, ki he kau muimui, ke nau fetaulaki, ʻoku ʻikai pē. Ko e kalasi eni ʻi heʻeku sio Solo. Helu e helu. Ko ia. Helu e helu ia ʻoku faʻahinga eni ʻi femoʻuekina pē nautolu, he nau meʻa pē ia nautolu, ʻoku ʻikai ke nau tokanga, ʻoku ʻikai ke nau kea mai nautolu. Ko ia. He feinga atu e tuʻi kia nautolu, ke nau angimui mai ki he meʻa ʻoku lea atu ai he ko e meʻa ia. Ko ia. Pea kuo ʻosi fakamahino pē he vīsone ia Solo ʻa e natula ʻoku tau luelue ai he ʻaho ni. Ko e longoaʻa he ʻaho ni ia Solo he puleʻanga Solo. Ko ia. Ko e longoaʻa he, ʻoku ʻikai ko e longoaʻa ia he temokalati. Ko ia. Ko e longoaʻa ia he mafai. Ko ʻenau takitaha feinga ko hai ʻe tangutu e mafai, kae nofo e tokotaha ia ko ē ʻoku totonu ko ē ʻoku ʻi ai e mafai e tuʻi, kae ʻosi ko ia. ʻOku faʻao mai ia he kau tama ko ē he puleʻanga e mafai e tuʻi mo e meʻa ʻo nau, ʻo nau leaʻaki pē ngaahi lea mo e meʻa ke fakangali lelei pē ke tui, ka ko hono foʻi uho mo hono moʻoni, ʻoku nau ʻi honau loto mo honau ʻatamai, ʻoku nau ʻosi talatala ʻenautolu mafai e tuʻi. Ko ia. Ko ʻene mahino ia kau e vīsone pea mo e fakahinohino ko ē naʻe ʻomi ko ē kia au. ʻI he foʻi vīsone ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, ko e konga eni ʻoku ou loto ke mahino ʻaupito e konga ko eni, ʻa ia ko e tuʻi ʻuluaki, tuʻi ua, ko e kau laka ʻi hono ua, tuʻi tolu, mo e tuʻi fā, naʻe maau pea fā ʻi taha ʻenau laka, tatau pē he kau muimui, mo kinautolu naʻe, mo e tuʻi naʻa ne tataki e laka. ʻA ia ko e tuʻi nima, tuʻi ono, ʻa ia ko e tuʻi nima naʻe kamata ai e ngalo he tuʻi e meʻa ke ne lea mai ʻaki, ke ne lea mai ʻaki. Ia, ki he kau laka. Pea aʻu ki he tuʻi ono, naʻe feinga tuʻi ono ki he kau laka, ke fā ʻi taha mo kinautolu, ka naʻe ʻikai pē ke lava ʻo fā ha fā ʻi taha. Pea toki aʻu leva ke tokanga. Ko e foʻi meʻa ʻoku mahino ʻe Solo. ʻOku ʻikai ke tokanga atu nautolu ki he meʻa ʻoku feinga mai e tuʻi ke nau taha he meʻa ʻoku ne lea mai ʻaki. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha tokanga atu ia. ʻAsi pē ia he ʻoku sio ʻoku helu e helu. Femoʻuekina ka ʻasi e niʻihi ko e helu. Ko ia. Femoʻuekina niʻihi ia pea movetevete ʻikai toe taha ʻenau laka. Ko ia. Tepi honau nima mo e laka honau vaʻe. ʻOku ʻikai ke toe taha ke hangē ko e ʻū kulupu mai ko ē ki he fika fā. Ko ia. Movetevete ʻaupito pē ia. Ko e tuʻi ono foki eni, ko e kuonga eni e tuʻi ono, ʻoku lau ko ē, ko e laʻā eni e tuʻi ono, kei hopo he lolotonga ni. ʻA ia ko e kuonga eni ʻoku fakatautefito ki ai hoʻo vīsone. ʻA ia ʻoku ke tui ko e meʻa pē eni ʻoku hoko ʻi he fonua ʻi he ʻaho ni, ʻa eni naʻe fakahoko ki ai hoʻo vīsone ʻi he 2018, ē? Ko ia Solo. Ko ia. Ko e konga eni taha ʻoku ou loto ke u ʻeke atu pe ʻoku ʻi ai nai hano faʻahinga ʻuhinga. Ko Malupō, ko Malupō, ko Malupō. Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻo e tali ko eni ʻi he lolotonga ko e laka ko ē ʻa e tuʻi ono? Ko e foʻi leʻo naʻe ongo mai Solo. Ko ia. Ko e foʻi puʻaki mai pē hingoa Malupō. Ko ia. Malupō. Ko ia. Malupō. ʻOku teʻeki ke u ʻilo ʻe au ia ki he foʻi tuʻunga ko ē naʻe puʻaki mai ai hingoa Malupō. Ko ia. Ka ʻoku ou tui au ia, pe ʻoku fanongo mai ha kakai ʻoku nau ʻilo ange Malupō, pe te nau maheni ange mo Malupō, ʻoku ou tui ko nautolu te nau lava fakamāʻopoʻopo e foʻi tali ko ia he foʻi meʻa ko eni ʻoku ou ʻi ai. He ʻoku hangē pē ko ʻeku lave, ʻoku teʻeki ke u sio au ia Malupō. Ko ia. ʻOku teʻeki ke u ʻilo au ʻa Malupō pe ko e tangata fēfē ʻa Malupō. Ko e foʻi leʻo pē ko ē naʻe ongo mai, ʻa eni ko ē ʻoku ou talanoa atu ai. Ko ia. Kimuʻa ke u foki kia Sālesi, kia Faifekau Sālesi Vaka, ki ʻAositelēlia, ke fai mai haʻane fakamāʻopoʻopo mai ʻi he foʻi vīsone ko eni, haʻane tānaki ha meʻa te ne fie tānaki mai ki he foʻi vīsone ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ʻoatu muʻa e fehuʻi fakaʻosi ko eni, ʻi hoʻo vīsone naʻe ʻasi ai ka hopo e laʻā hono fitu. ʻOku ou fakalea pē ʻaku ia, ko e laka ko ē ʻa e tuʻi hono fitu. Teʻeki ai foki ke tau aʻu ki ai. ʻOku hangē ʻasi ʻi hoʻo vīsone, ʻoku toe foki mai leva Kuini Sālote ia ʻo ʻasi ʻi he laka ko eni ʻa e tuʻi hono fitu. Pea ʻoku ʻasi leva ʻoku toe foki mo e ngaahi laumālie lelei ko ē, ʻo kamata ke fai leva mo e femahinoʻaki, nau foki ʻo lea he lea Penitekosi. Pea neongo he taimi tatau, naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Kuini Sālote ʻi ha ʻuhinga ʻi he fakahā mai ʻi hono fofonga, pea ne tekeʻi ko ē ʻa e saliote ʻo tau e, ʻo lele pē saliote ʻo ʻoho atu ki he malaʻe kula. Naʻe ʻi ai nai ha faʻahinga ʻuhinga ʻo e foʻi konga ko eni kiate koe ʻi hoʻo fakakaukau ki ai ʻi he ʻaho ni? ʻIo Solo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pea naʻe ʻosi ʻomi pē foʻi mahino ia kia au ki he foʻi tuʻunga ko ia. Ko ia. ʻA eni ko e naʻa ku talanoa pē au ki hangē ko e talanoa ki he faifekau. ʻa ʻeku aʻusia mo e meʻa ko ē naʻe ʻomi ko ē kia au. Ko ia. ʻOku fakafōtunga meia Kuini Sālote, tapu mo ia, kuo ne mamaʻo. Ko e fefine ni ia, ko e fefine naʻe ne tuʻu ʻi he foʻi māʻoniʻoni tatau pē ia ko eni ko ē, ʻa eni ko ē ko ē naʻe kamata meia Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko hono fakamahino ko ē kia au e foʻi vīsone ʻene haʻu ʻoku ne teke mai Saliote Polio. Fiemaʻu ʻa Tonga ke fakafoki ki he foʻi konisitūtone naʻe kamata Tanupouaka Tonga. Ko ia. Heʻikai toe ʻalu hake ha poto, heʻikai toe ʻalu hake ha filōsefa ke liliu ʻa e foʻi konisitūtone naʻe tanupou ʻaki ʻa Tonga ʻi he ʻuluaki pā. Ko e foʻi hala fononga ko ia, te tau fononga tautolu he foʻi hala ko ia, heʻikai toe tāmateʻi ia ha poto. Pea ka ʻilonga ha tuʻi, pea ka ʻilonga ha poto te ne hanga feinga ke liliu. Ko e foʻi meʻa fekau pē naʻe haʻu mo Kuini Sālote, ko Saliote Polio. Ko ia. Ko Saliote Polio. Ko ʻetau feinga he ʻaho ni ke fakafoki. Fakafoki ki he foʻi māʻoniʻoni naʻe tanupou ʻaki ʻa Tonga ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Hoko mai e Tuʻi Ua, hoko mai e Tolu, pea mo e Fā. Naʻa nau kei nofo pē nautolu he foʻi māʻoniʻoni ko ia. Ko ia. Ko ʻene fakamāʻopoʻopo ko e vīsone naʻe kamata meia nima pea mo ono ʻa e movetevete. Kau fakamolemole ki he fale tuʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga movetevete ia ko e fale tuʻi. Ke hanga ʻe mahino e sio. Ko ia. Ko e kau nima toʻomataʻu mo e kau nima toʻohema e tuʻi, ko nautolu ia ʻoku tipeni mei ai ʻa e māʻopoʻopo ʻa e fonua. Ka ko hono ʻuhinga ko nautolu ia ʻoku longoaʻa he ʻaho ni, ko nautolu ʻoku nau vetevete ki he puleʻanga. Ko ia. Ko hono ʻuhinga naʻe fakamahino ai pē talu ʻeku kalanga ʻaki e vīsone ko eni mei he 2018, 2019, 2020, 2021. Naʻa ku kei lea ʻaki pē, naʻa ku kei talanoaʻi pē ʻa e vīsone ko eni. ʻI Tonga. Naʻa ku vahevahe ki he kau faifekau ʻi Tonga. Naʻa ku vahevahe ki he kakai tokolahi ʻi Tonga. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku mahalo ʻoku fanongo mai kakai ko ia mei Tonga ki he polokalama he ʻaho ni. Naʻa ku talu ʻeku malangaʻi e foʻi vīsone ko ia mei he 2018 ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mo ʻeku kei lea ʻaki pē. Ko ia. Ko ʻetau longoaʻa tautolu he ʻaho ni, Solo, ʻoku ʻikai ko ʻetau longoaʻa tautolu he temokalati. Ko ʻetau longoaʻa tautolu he ʻaho ni, ko ʻetau longoaʻa tautolu he mafai. Tau nau toitoi mai nautolu ia he temokalati, ka ko hono ʻuhinga, ko ʻenau fiemaʻu e mafai. Ko ia. Ka ko ia kiʻi aʻusia ʻe Solo ki he vīsone naʻe ʻomi. Lo fakatokangaʻi ko e vīsone, foʻi vīsone ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kātoa e Haʻa Tuʻi. Ko ia. Mo e ʻū movetevete he ʻaho ni. Ko ia kotoa pē eni ʻoku tau lue ai he ʻaho ni. Ko ia. Ka ko e mahino ko e kau, kapau ko e founga pē eni ia. Ko e fakafoki ki he foʻi konisitūtone, ʻa eni ko ē naʻe kamata ʻaki ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻa eni ko ē ʻoku toe foki mai ai ʻa Kuini Sālote ʻo ne fakafofongaʻi mai ʻa e Tuʻi hono fitu. Ko ia. Ke fakafoki ki he ʻOtua ʻa Tonga. He kapau ʻe ʻikai, ko e meʻa pē hoko ko ʻetau heka Saliote Polio, ʻetau fakaholo pē ki Saliote Polio. Ko ia. Ko ʻene mahino ia kau e vīsone ko ē naʻa ku sio ki ai ʻe Solo. Ko ia pē kiʻi vahevahe atu, mālō. Mālie lahi ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fakahoko mai, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga ko e maʻu ha kakai ʻoku nau kei maʻu e faʻahinga loto toʻa ko eni ke mou ʻomai, ke lava mai, ke tau lava fakatalanoa ki he kakai Tonga pea ko e meʻa kehe kimui ia, ko e hā e takitaha fakaʻuhinga ki ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga ko e lava ke tau talanoa ʻi he maama he ngaahi vīsone ko eni, ke tau fehaʻaki ai. ʻE Faifekau Salesi Vaka, ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni, naʻa kuo ke tānaki mai ki he vīsone ko eni ʻuluaki, ʻoku ou ʻilo pē ko e vīsone hono ua naʻe fakahā mai ʻe Miss Vani ke hoko ki ai. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni ke ʻomai haʻo tānaki ki he vīsone ʻuluaki. ʻIo, ʻe Solo, ʻoku ou fakamālō atu e faingamālie ke u kiʻi fai ha tokoni, pea ko e poupou pē ʻo fakatatau ki he fakamatala kuo fai he tehina ki he vīsone hangatonu, he ko ʻene sio pē ʻana ʻi Tonga. He naʻe ʻi Tonga pē ia. Pea ko ʻeku kiʻi tokoni pē ki ai Solo, ʻoku fakatefito pē ia, pea mei he ʻuluaki, ua, tolu, fā, naʻe māʻoniʻoni ʻa e tukufonua. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou faʻa taungalea ai ke kumi muʻa e puha fuakava pe ʻoku ʻi fē. Pea ko nima, ko e kamataʻanga ia e longoaʻa, koeʻuhi ko ʻene tali ko ia e politikale. Pea ʻoku ʻatā pē politikale ia ki he sivilaise, ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lea ʻaki. He ʻikai ke ʻi ai ha fonua ia kalo mei he politikale. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fehālaaki ai, koeʻuhi ko ʻetau hanga ʻo tanu ʻa e foʻi kovinānite ʻuluaki. Ko e moveuveu ʻo nima. Ko hono tuʻoni matangi ʻona eni ʻoku tō ia ono. Ko ia. Ko e tuʻi ko ē he taimi ni, ko e tuʻi ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e faingataʻa ʻa e tuʻu ʻa e tuʻi ko eni ʻi he ʻaho ni, ko e faingataʻa ko hono kau, ko e kakai ko ē ʻoku falala ki ai. He ko e kakai ko ē ʻoku falala ki ai, ko nautolu ʻoku nau hanga ʻauhani. Ka ko e, ʻe Solo, kau kiʻi lave atu he meʻa ko eni. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e longoaʻa mo e tau ʻa Tonga mo e taukapekape ʻoku fai Facebook ʻa. Naʻe sai ange pē ke ʻoua ʻe ʻoange e Facebook ʻa ia ki Tonga. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he, kae tuku pē ke ongo e fafangu hono tā. ʻOku ʻikai ke toe fanongo e kakai ia ki he leʻo ʻo e fafangu ʻo Saione. Ko e ʻuhinga e polokalama. Ko ia. Ke toe taaʻi e fafangu ʻo Saione, ke fakaʻaaki e kakai ko eni. ʻOku nau ʻalu kui, mo nau ʻalu holo. Nau ō holo nautolu mo honau mafai, mo e kumi koloa, mo e mānumanu, pea ʻosi pea nau ō mai nautolu ʻo hingaki ki he fale tuʻi. Ko ia. Ko e fuʻu faingataʻa lahi ia ʻe tō ki he fonua. Pea ʻoku ʻulupunou tapu pea mo ʻEne ʻAfio. ʻOku ʻulupunou e fofonga mo e langi e tama. Taumaiā ʻaki ke nau ʻilo mai he kakai ʻoku ngāue he puleʻanga. ʻOku ʻikai ko nautolu ʻoku ngalivale. Ko ia. ʻE Solo. Ko ia. Ko ʻEne ʻAfio ʻoku ngalivale he ko e ʻulu ia e fonua, pea ko ia ʻoku fetuʻutaki mo māmani kātoa. Kae tautefito ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko hono finangalo kia Tupou Ono. Pea Tupou Ono hono kuonga, kei hoʻatā mālie, ke fefolofolai ke aʻu ʻene folofola kia Tupou Ono. ʻIkai ke toe lava ia ke aʻu ʻe Solo, ko hono ʻuhinga he kau keli paʻanga. Ko ia. Tala ki he Fale Alea ia, tala ki he Fale Alea. ʻOku ʻikai ko e kato paʻanga ia ʻetau fanga kui. Ko e kato paʻanga ko ia ʻe Solo. Ko ia. Naʻe ʻalu atu e kau fakafofonga ko ē he tukufonua, ʻo ʻoatu ko e ʻinasi ʻo Tupou ʻUluaki. Naʻa ke fakatokangaʻi hifo he hisitōlia ʻo Tupou ʻUluaki, ʻa ʻene houhau ka ne talaange, fakafoki e paʻanga ko ia ki Fale Alea. He ko e paʻanga ia e fonua, ʻoku ʻikai ko ha paʻanga ʻa Tupou ʻUluaki. ʻOku ke sio ange ki he maama ko ia, ʻoku kei aʻu ki ai ʻa e ʻaho ni pe ʻikai. Tapu ange Solo pea mo e Tuʻi Ono. Ko hono, ʻoku ʻikai ko e nunuʻa eni ia hangē ko e vīsone ko eni ʻa e tehina. ʻOku ʻikai ko e nunuʻa ia Tupou Ono. Pea mo e Taʻahine Kuini. Ko e nunuʻa eni ia, pea mei he foʻi motu ʻa e fuka naʻa ku talanoa ai. Ko ia. Mālie. Ko e tuʻu foki e taimi ni ʻe Faifekau, ʻoku ou loto ke u kiʻi ʻoatu muʻa e foʻi fehuʻi mei hotau kāinga ko ē ʻoku tau muimui mai. Pea tau toki hoko atu ki heʻetau foʻi vīsone ko hono ua. Kau kiʻi ʻoatu muʻa e fehuʻi ko eni, ko e ʻuhinga ke telia pē ʻa e niʻihi ko eni ʻoku nau muimui mai heʻetau polokalama. Ko e hā nai ha meʻafua lelei ki he vīsone ʻoku haʻu mei he ʻOtua, pea mo e ʻikai mei he ʻOtua. Hangē ko e vete faka-Taniela mo faka-Siosefa e vīsone, kiʻi fifili pē, ko e kiʻi fehuʻi pē. Mālō ʻaupito ʻe Solo, naʻa ku fakatokangaʻi naʻa ke ʻave fehuʻi ko eni ki he faifekau pule he hoʻomo ongo polokalama kimui. Ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku ou feinga ke fakatalatala ke mahino ʻa e tuʻunga fakavīsone, pe ko e toʻopulonga, pea mei he tohi Taniela, pea mo e maʻu fakahā, pea mei he tohi Fakahā. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e vīsone, ʻoku ui e vīsone ko e tangata ʻoku laumālieʻia. Pea ko e tangata ʻoku maʻa, ʻoku maʻa hono loto. ʻOku maʻa e loto kotoa pē ia. Ka ʻe fakatefito mei he tangata ʻoku ne lava kalusefaiʻi ia mei hono kakano, kae lava ke maʻanu mai e maʻa hono loto, kae lava ke fakahifo e fekau. Pea ʻoku talanoa hangatonu pē ai e tohi Taniela, vahe 3, vahe 9. Pea talanoa e tohi Fakahā. Ka koeʻuhi ko e nounou ʻetau taimi, ko ʻeku fakaʻamu ko ē ke mahino. Ko e vīsone ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa. ʻO aʻu ki he kakai ko ena ʻoku fehuʻi mai. Ka kapau ʻoku ʻikai ke ke vīsone, ko e kole atu, ʻaloʻofa lahi ʻo e Tohi Tapu ke lava houa ʻe 5, pe houa ʻe 6. Pea ke ʻā he poʻuli he taimi faʻahitaʻu momoko, ʻo ʻalu ʻo kaka ki moʻunga. ʻAlu ki ai, ke ke ofi ki he ʻao, ki he ʻaisi ko ē ʻao, ka ke ʻilo ai e vīsone mo hono tāpuaki. Ko e vīsone ko e tāpuaki, he ko e lea mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hoto laumālie. Mālie. Mālō ʻaupito, faifekau, ʻa e fakatalanoa ki ai, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻa e fakakaukau, kau hoko atu muʻa ki he kapau ʻoku ʻikai ha mo tānaki mai ki he vīsone ko ʻetau talanoa ki ai, pea ʻoku ou tui he tuʻunga ko ia ʻoku mahino ʻaupito. Ka tau hoko ki he vīsone ko hono ua, ke foki atu kiate koe, Misi Pane, ke talanoa muʻa ki he vīsone hono ua. Sai, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e toe faingamālie ko eni. Ko e vīsone ko eni ko ē ki he, ʻa eni ko ē ʻoku ou tala ko ē, ko e vīsone ki he tō mahaki, ki he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tō he ʻaho ni. Ko ia. Ko ʻeku mohe ʻo sio ʻi Tonga, ko ʻeku sio ko e motuʻa Siaina, ko e haʻu e motuʻa, ko e haʻu mo e ongo fuʻu puha, ʻo ʻoange ki he ongo fefine Tonga. Ongo fefine toko ua ʻi Tonga. Pea ko e talaange ʻe Siaina ki he ongo fefine, mo hanga ʻo tufaki ʻa e komipiuta ko eni mo e telefoni ko eni. He ko e telefoni ko eni pea mo e komipiuta ko eni ko ia ʻoku na topu taha ʻi māmani he ʻaho ni. Pea ko ʻeku sio ko ē ki hono fakaava ʻe he Siaina e ongo fuʻu puha ʻe Solo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi lanu kehe ia he ongo fuʻu puha. Ko e foʻi ʻuliʻuli ʻataʻatā pē. Pea ko ʻeku fehuʻi ki he Siaina, ʻoku ou saiʻia ʻi he lepetopu, komipiuta pea mo e telefoni, ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha kala ia ʻe taha, ha hinehina pe ko ha kulokula. Ko e foʻi tali ko ē ʻa e Siaina, ʻikai, ko e kalasi ko eni, ko hono kala pē ʻona ko e ʻuliʻuli pē. Ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha kala kehe ia, ko e ʻuliʻuli. Ko e foʻi leʻo tatau pē naʻe ongo mai. Ko e mahaki fakaʻauha. Ko e mahaki fakaʻauha. Ko e mahaki fakaʻauha. ʻE Solo, ko e vīsone ia. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he ongo fefine ʻena vēkeveke ko ē ke na, hangē ʻoku na tau faʻao. Hangē ʻoku na tau faʻao ko ē na, hangē ʻoku feinga e tokotaha ko ē ke lahi ange ʻene komipiuta mo ʻene telefoni. He na tau faʻao pe ko hai ʻe lahi taha. ʻE? Ko ʻeku sio ia ko ē he meʻa. Pea naʻa ku ʻosi mahinoʻi pē ʻe au ʻi he foʻi fakahinohino pē ia. Ko e mahaki fakaʻauha. He naʻe ʻosi ongo mai pē foʻi leʻo ia. Ko e mahaki fakaʻauha. Ko e mahaki fakaʻauha. Ko ʻeku vīsone ia pea ʻoku ou kei nofo pē he vīsone ko ia he ʻaho ni. Ko e vīsone ko ia ko e fuʻu tō mahaki ia ko eni. Ko e foʻi tō mahaki ia ko eni Solo. ʻOku ʻikai ko e foʻi form ʻoku ʻi ai hono teke mai. ʻOku ʻikai ko e fuʻu tō mahaki, kapau naʻa ko ha foʻi tō mahaki fakanatula eni, tupu fakanatula, kuo ʻosi fuoloa pē ʻene maʻu e faitoʻo ia. Ko ia. ʻOku totonu ke tau fifili. Ko e taʻu eni ʻe fiha kanisā mo ʻikai pē ke nau lava nautolu ʻo maʻu ha faitoʻo e kanisā. Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki pē ke taʻu taha ai e mahaki ia ko eni, pea maʻu hono faitoʻo. Pea ʻikai ngata ai. ʻOsi atu e Kōviti mo ʻenau tala ko e mahaki ko eni. Toe haʻu e mahaki ia ʻo toe fakalilifu ange ia. Kae ʻosi ko ia. Kae kei pusi pē ʻa e foʻi faitoʻo tatau pē, ko e faitoʻo pē ko ē he Kōviti, ko ia pē ʻoku ngāueʻaki ki he teotā he ʻaho ni. Ko ia. ʻA ia ko e foʻi vīsone ko ē naʻa ku sio ki ai ʻe Solo, pea ʻoku ou kei nofo pē ai, ʻi he fuʻu toʻu mahaki ko eni, ʻoku ʻikai ko ha foʻi toʻu mahaki eni ia. Ko e foʻi meʻa ko eni ia, ʻoku ʻi ai e kau teke mui mai ia mei ai. Ko ia. Ko ia e vīsone hono ua naʻa ku sio ki ai ʻe Solo. Mālie ʻaupito, mālō ʻaupito ʻa e fakamatala ki he vīsone ko ia hono ua. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e vīsone hono ua ʻi heʻetau fakahoa atu ko ē ki he toʻu mahaki ko eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. ʻA ia ko fē taʻu naʻa ke vīsone ai, naʻe hā atu ai kiate koe e vīsone ko eni ē? 2019 pē eni Solo. ʻA ia ko 2019 ia. 2019 pē eni. Ko ia. Ko e fakakaukau ʻe taha, ko e mahino pē ko Siaina naʻe ʻasi mai mo e meʻa ko eni. Ko e feituʻu foki ia naʻa tau ʻilo kotoa pē ʻi he ongoongo ʻi māmani, naʻe ʻasi mei ai, naʻe kamata mei ai ʻa e mahaki ko eni ʻoku tau lolotonga fekuki mo ia he lolotonga ni. Pea ko e fehuʻi ʻe taha ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻeke, ʻoku ʻi ai nai hano ʻuhinga ʻa e ongo fefine ko eni ʻoku ʻasi ʻi he vīsone naʻe ʻoatu ki ai ʻa e fuʻu puha laptop pea mo e telefoni. Naʻe ʻi ai hano ʻuhinga ʻo ʻena ʻasi ko e ongo fefine, pea ʻasi leva e meʻa ko eni ʻoku lanu ʻuliʻuli kotoa pē. ʻA ia ko e hā nai hono fakamatalaʻi ke toe mahino ange fakakaukau ko ia. Ko e mahino pē ia kia au Solo. Ko ia. Ki heʻeku sio, ki he ongo fuʻu puha hono fakaava ʻi Siaina. Ko ia. ʻUliʻuli ʻataʻatā. Pea tau ʻosi mahinoʻi pē he taha kotoa, ʻosi mahinoʻi pē he Tonga kotoa pē ʻuliʻuli. Ko ia. Ko ʻetau toki tui pē ʻuliʻuli he mate. Ko ia, mālie. Pea ko hono fakaʻasi pea mei he ongo fefine. Ko ʻene haʻu ko ē ʻe Siaina, ko e ongo fefine, ko naua naʻa na haʻu. Ko e ʻave taumuʻa pē ia hono ʻave ki he ongo fefine. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku sio, ki heʻeku ʻuhingaʻi pē ʻe au ia ko ē, ʻeku sio ko ē ki he ongo fakaʻasi mei he ongo fefine ko, he ko ʻeku sio ko eni ʻe Solo ko e sio pē ia ʻi Tonga. Ko ia. ʻA e mahuʻinga ko ē ki he Siaina, ko e kakai pē eni ia te nau lava ke nau hanga ʻo tufaki vave atu ʻa e komipiuta pea mo e meʻa ko e kakai fefine pē. Ko ia. Kiate au heʻeku sio ko ē ki he foʻi, ko e foʻi leʻo ko ē naʻe ongo mai ia. ʻEne toutou heʻaki ko ē ʻa e mahaki fakaʻauha, ko e mahaki fakaʻauha. Ko ia. Ko e mahaki fakaʻauha. Ko e foʻi meʻa ia ko ē naʻa ku sio ki ai. Mālie. ʻOku ou nofo au ʻi he foʻi leʻo pē. ʻOku ʻikai ke toe nofo au ia ke toe fakaʻuhingaʻi ʻe au e ʻasi ʻa e ongo fefine, pe ko e hā e ʻuhinga. Ko ʻeku sio mo ʻeku mahino naʻe ʻomi e foʻi fakahinohino mo e foʻi fekau ʻomi hangatonu. Pea ʻoku ʻikai, fakafou pē ia pea mei he kala ʻo e meʻangāue ko eni, ko e foʻi lanu ʻuliʻuli pē. Ko e toe heʻeku ʻeke ki he Siaina, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha kala ia, ko e foʻi kala pē ʻe taha, pea ko ʻene tali ʻio, ko e kalasi ko eni ia, ko e ʻuliʻuli ʻataʻatā pē. Ko ia. Lanu pē mate. ʻE Faifekau, Lanu pē mate. Ko ia. ʻE Faifekau Salesi Vaka, te u ʻoatu kiate koe ke ʻomai haʻo tānaki ki he vīsone hono ua ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko eni ʻoku ma talanoa ko eni ki he vīsone pea ʻoku Pea ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e kau pāpālangi, it's amazing ʻetau fakakaukau ki he faʻahinga vīsone pehē ni ʻoku ʻomai, ʻomi pea mo hono faʻahinga fōtunga, ʻomi mo hono faʻahinga lanu, ko e lanu e mate pea ʻomi leva pea mo e leʻo ko e mahaki fakaʻauha. ʻA ia kuo ʻosi mahino, pea ke tānaki mai ʻe Salesi. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, naʻe ʻi ai ʻeku vīsone ʻaku ia ka koeʻuhi ʻe tali ia ki heʻetau polokalama hoko mai. Ko ia. Ko e foʻi vīsone ia naʻe pehē, ʻomai hangatonu, te u tofa ho hala ke mate, fanongo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo mai foʻi vīsone ko ia, ke fakahoha ʻaki e vīsone ko ē, ʻa e tehina ko ena. Ko ia. Ko e foʻi fekau ia naʻe pehē mai te u tofa ho hala ke mate. Ē? Ko ia. Pea, ko e kiʻi fakanounou pē ʻaku ia ki ai ko hono ʻuhinga. He naʻa ku mamata au ki he fuʻu fale ngāue, ko e fuʻu seini ia ʻoku lele hifo ia mei he fuʻu fale ngāue, fale ngāue vali hinehina ʻataʻatā. Lele hifo ko e fuʻu seini ia manga ua. ʻAlu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo. Pea ʻoku ou tuʻu he foʻi manga ko ē ʻo e seini. Pea ko e meʻa ʻoku fai ko hono leipolo. Ko hono leipolo e pua mate. Ke ʻalu ki ʻolunga mo e ʻalu ki lalo. Mahino pē hono ʻuhinga ʻona. Ko hēvani pē pe ko e te ʻalu ki heli. Ko ia. Sai, ka heʻikai ke u fakamatala e ʻuhinga ʻeku vīsone, kau foki mai ki he vīsone ko eni ʻa e tehina. Ko e fakamatala ko ē ʻa e tehina ki he vīsone, ko hono fakamahinoʻi pē ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku mau tui ki ai. Ko ia. ʻOku mau tui ki ai, ʻoku mau tui ʻoku ʻikai ko e mahaki ko eni, ko e mahaki ko ē, ko e coronavirus. Ko ia. Ko e fakamelomelo ia ʻa e 666. Pea ko e coronavirus, ko ʻene langa eni ʻa e 666. Pea ko e ʻuhinga, koeʻuhi he ko e ngaahi, ko e mahaki ko eni ʻi he mahino fakavīsone, ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ia naʻe hanga, naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakaʻauha ʻaki hono kakai. Ko e fuʻu foʻi tamaʻuli ʻo e tēvolo, ko ia naʻa ʻoku ne ʻomai e mahaki ko eni. Pea hangē pē ko mautolu Solo. Ko ia. Ko e tuʻu ko ē taimi ni kuo ʻosi fakapā, kuo ʻosi ʻomi foki, heʻikai ke mau lava ʻo toe folau, kae ʻoua ke mau huhu. Ko ia. Ka koeʻuhi, ko ʻene tuʻu ko ia, kuo ʻosi maʻu mai e tohi mei he toketā, ʻomi pea mo e ke fakamāʻopoʻopo ange kuo hoku fāmili, pea puka mo e appointment ke huhu ko eni ʻo e kolona. Ke huhu ko eni ʻa e mahaki. Pea u tā hangatonu pē ki ai, kātaki fakamolemole, ʻoku mālō ʻaupito ʻenau ʻofa, ka ʻiate au pea mo ʻeku tui fakalotu, ʻoku sai ange pē ke u mate pē au ʻo ʻalu ʻo ngata hoku sino ʻi faʻitoka, koeʻuhi kae tukuange hoku laumālie ki he feituʻu ko ē ʻoku fai ki ai ʻeku malanga. Moʻoni lahi ʻaupito. ʻA e fakatalanoa ʻa e faifekau pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e talanoa mo kimoua ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ha faingamālie, loua pē kiate kimoua, ke mo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e polokalama ko ē ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo ko e mahuʻinga ʻaupito e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga ke fakaongo atu ʻa e ngaahi vīsone, mo e ngaahi fakatokanga ko eni ke aʻu ki he fale tuʻi, pea aʻu ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau fanongo ki he polokalama, ko hono fakahoko mo ʻikai ke fakahoko ko e meʻa ia, ko e meʻa kehe ia. Ko e aʻu ko ē ʻa e pōpoaki, ko e meʻa pē ia ʻoku tau fakahoko atu ʻe tautolu he polokalama ni. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni, Miss Pani, ke fakamāʻopoʻopo mai, kau toki foki ki he faifekau, ke ne fakamāʻopoʻopo mai pea kimuʻa ke tau māvae he hoʻatā ni. Sai, ʻoku ou fakamālō atu Solo, ʻoku ou tui kapau te u fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻe Solo pea mei he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku mahuʻinga ia maʻu pē ke u toʻo ʻa e foʻi fakakaukau e meʻa ko e faitotonu. Ko ia. Pea mei he kamataʻanga ʻo e kiʻi ngāue ko eni, ʻa eni ʻoku mau pikinima ai pea mo e faifekau, ongo faifekau kae ʻumaʻā e fanga tehina. Naʻe langa ʻaki e foʻi laumālie faitotonu. Ko ia. Pea tau mahinoʻi kotoa pē, ko e meʻa kotoa pē ʻi muli ni, ko e meʻa fakapaʻanga, mahuʻinga e paʻanga. Pea naʻa ku sio au ki he fuʻu ivi lahi, ko au naʻa ku tangutu ʻi he meʻa fakapaʻanga kotoa pē ʻa e fāmili. Pea naʻa ku sio ai ki he ʻoku ngāueʻaki e meʻa ko e faitotonu, ko e meʻa ia ʻoku ne langa e ngāue ki ʻolunga. Ko e kaveinga ko ē ʻoku ou lea ai ko ē he houa ni ʻe Solo, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke fanongo mai e puleʻanga. Ko e foʻi kaveinga mo e ngaahi fāmili. Ko e foʻi kaveinga pē ko ē ʻoku longoaʻa e fāmili. Ko e foʻi kaveinga pē ia ʻoku longoaʻa ai e siasi. Foʻi kaveinga pē ia ʻoku longoaʻa e puleʻanga mo e fonua. Ko e ngāue hala ʻaki e mafai, fai taʻetotonu ʻaki e mafai. Ko e kiʻi ngāue ko eni Solo, naʻe langa ʻaki e meʻa ko e foʻi moʻui pē taha ko e moʻui faitotonu. Pea ko e tehina ko ē, ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku ne maʻu naʻa ne laku kotoa pē ia ki he ngāue. Pea ko hai pē ha taha ia mautolu naʻe ʻi ai ʻene silini naʻe toʻo kotoa pē ʻo laku ki he ngāue. Ko ʻeku ngāueʻaki e foʻi moʻui faitotonu ʻi he foʻi taimi ko ia, pea naʻa mau sio ai ki he tāpuaki ʻa e meʻa ko e moʻui faitotonu. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ou ʻomi ke ʻave ki he puleʻanga mo e palopalema lahi ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e longoaʻa he ʻaho ni ko e taʻefaitotonu. Ko e ʻalu e mafai ʻo ngāue hala ʻaki ʻa e foʻi mafai. ʻE Solo, ʻoku ʻi ai e foʻi kaveinga ia ʻoku naʻa ku ʻalu atu au he 2019 ʻo fanongo ai Tonga. Pea te u toki lave au ki ai, pea te u toki fetuʻutaki au ki ha taha ke ne hakule foʻi meʻa ko eni. He ko e foʻi meʻa ko eni ia naʻa ku ʻilo ʻe au mei he 2019, mei Tonga, ko e foʻi paʻanga naʻe hū mai ki Nuʻusila ni ki he kautaha ʻi Nuʻusila ni. ʻO hū mai foʻi paʻanga ko ia, ko e paʻanga ko e hū mai, ko e kautaha ia ko ē naʻa mau contract mo au, naʻa ku tokangaʻi ko ē ngāue, kau ngāue ko ē ki he kautaha ko ia. Pea u fanongo au ai ʻi Tonga pea naʻa ku haʻu au ʻo talanoa pea mo e pule lahi e kautaha. ʻI he foʻi meʻa ko eni, pea ko e fakahā mai ʻe he pule, teʻeki ai ke ʻi ai ha foʻi paʻanga pē ʻe hū mai. Ka ko ʻeku ʻohake foʻi meʻa ko eni, pea ko u sio ai ki he ngāue hala ʻaki e mafai. ʻA e taʻefaitotonu. Ko e longoaʻa he ʻaho ni, ko e longoaʻa he taʻefaitotonu. He ʻikai ke longoaʻa ha fonua ia he meʻa ko e faitotonu. Ko e longoaʻa he ʻaho ni, ko e ngāue hala ʻaki e mafai mo e taʻefaitotonu. ʻAki e ivi e kakai mo e ivi e fonua. Ko ia pē kiʻi fakamāʻopoʻopo Solo, ʻoku ou fakamālō atu ki he polokalama. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, kimuʻa ke tukuange koe, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ku ʻoatu ke fakamāʻopoʻopo. Ka ʻoku ʻalu hake ʻiate au e fakakaukau ko eni ke u ʻeke atu ko e ʻuhinga ko e kau fanongo. ʻOku ʻi ai nai ha faʻahinga ʻasenita fakapolitikale, ʻoku taumuʻa ki ai ho vīsone, pe ʻoku ʻe lava ʻo ngāueʻaki ki ai ho vīsone, pe ko e vīsone ʻoku ʻalu atu pē ʻiate ia pē. Sai Solo, ko e vīsone ia, ko e vīsone ia, ʻoku haʻu pē vīsone ʻiate ia pē. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e vīsone ia ke te sio ai ki ha faʻahinga tuʻunga fakapolitikale, pe ko ha faʻahinga mafai, pe ko ha faʻahinga tuʻunga. Ko ia. ʻOku faʻiteliha pē ʻOtua ia ki ha foʻi laumālie ʻoku tauʻatāina mo e foʻi laumālie ʻoku ʻataʻatā ke ne fou mai ai ʻo tala ai e fekau. Ko ia. Ko e anga pē ia ʻeku fakamāʻopoʻopo ʻe Solo, ka ʻoku malava ke tau sio atu kitautolu ki loto ki he foʻi palopalema pea ʻoku lava ai ke tau ʻilo ai e ngaahi kanongatāmaki ko ē ʻoku fou ai e fonua pea mo e. Ko ia pē ʻeku kiʻi fakamāʻopoʻopo Solo. Mālō ʻaupito. ʻE Faifekau Salesi Vaka, te u ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke fakamāʻopoʻopo mai. ʻIa, mālō ʻaupito Solo. Ka ʻi ai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakafoki pē ki he kaveinga ko e Fafangu ʻo Saione. Pea naʻe lave ʻa e faifekau pule, pe ko e faifekau sea, ki he tohi Hōsea vahe 4 veesi 6. ʻOku fakaʻauha hoku kakai ko e masiva poto. ʻI he mo polokalama ko ē naʻe toki ʻosi. Ka ʻi he pongipongi ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau kiʻi polokalama e Fafangu ʻo Saione, ʻa e fuʻu koloa, naʻe ongo mai pea fuofua taaʻi ai ʻa e fafangu ʻo Tonga. Naʻe taaʻi ia ʻe Sione Tōmasi he ʻaho 8 Siulai ʻi he 1896, ko e fuofua ongo ē ʻa e ongoongolelei. Ko e leʻo e fafangu naʻe hake mai mo e kau misinale, ko e fafangu ko ia, naʻe taaʻi e fafangu ko ia ia ʻi Tonga ʻi he ʻaho 8 Siulai 1826. Pea naʻe malanga ʻa e faifekau ʻi he tohi Saame vahe 84, veesi 11. Ko e veesi malanga ia, naʻe talanoa e faifekau ʻia Tupou ʻUluaki ʻia Hōsea vahe 4 veesi 6. Ka ʻeku hū mai ʻaʻaku ko eni ʻi heʻetau polokalama e ʻaho ni, ʻoku ou fakafoki ʻa e leʻo e fafangu ʻo Saione ki he ʻuluaki malanga naʻe fai ʻe Sione Tōmasi, ko e maʻa e Puleʻanga Tonga, naʻe malanga ʻi he tohi Saame vahe 84, pea ko e veesi 11. ʻA ia, ko e veesi ia naʻe fuofua malanga ai, ʻa ia naʻe pehē ʻe he faifekau ni: He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakaū ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi, pea mo e kolōlia, ʻe ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kitautolu ʻoku laka haohaoa. Ko e leʻo ia e fafangu naʻe ʻuluaki pakihi ʻi Tonga, hili ʻa e fakamelino naʻe fai ʻe hili, ʻe ʻosi ʻa e longoaʻa pea mo e moveuveu mo e meʻa, pea pakihi e ʻuluaki leʻo e fafangu ʻi he Saame 84 veesi 11, ʻa eni naʻa ku lau atu. Pea ko hono kakano e ongo ʻo e pakihi ko ē ʻa e ukamea ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ongo mai, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, kuo malama ai e maama ʻi ha potu fakapoʻuli lōlō. ʻA hono lōloa mo hono māukupu, pea mo hono loloto ʻo e fakapoʻuli ʻi Tonga. ʻUluaki patō pē ko ē ʻa Sione Tōmasi, pakihi pē ko ē fafangu, Saame 84, veesi 11. He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā ke fakamaama e fonua, ko e fakaū ke maluʻi pea mei he ngaahi haʻahaʻa fakaenatula. He ʻoku foaki ʻe Sihova e kelesi, ʻa e lelei kotoa pē. Lelei kotoa pē he moʻui ni, ʻi langi, ʻi māmani, ʻi lolofonua, ko e lelei kotoa pē, ko Sihova ʻoku mafai ke ne foaki. Pea mo hono kolōlia, pea ko e langilangi ia ʻo Tonga, ko ʻetau hanga hake ki hotau ʻOtua, he ko e ʻOtua ia ʻo Haʻa Moheofo, ʻOtua ia houʻeiki kau nōpele, ʻOtua ia kakai e fonua, pea ko e ʻOtua ia ʻo e kelekele ʻo Tonga. Mālō ʻaupito. Over to you. ʻAho ni ki ʻapi na, ʻoku fakafiefia foki ʻa e lava ke fakaʻosi ʻetau polokalama he ʻaho ni, kātaki mahalo, ʻikai ke u ʻiloʻi naʻe mate ʻa e maika ia, ʻikai ke ongo atu e fakamatala. Ka ʻoku fakafiefia e fakamatala ko ē ʻe lava ke tau fakakakato polokalama he hoʻatā ni e faifekau. Fakamālō lahi atu ʻa e lava ke fakahoko lelei ʻetau polokalama, pea ko e kau eni he polokalama fakamāfana ʻaupito. Talu mei he polokalama ʻuluaki, ua, tolu, fā, ʻetau talanoa ki he ngaahi vīsone kehekehe, mo e ngaahi aʻusia ko ia ʻoku lava ke ʻoatu ʻe he Laumālie kiate kimoutolu fakafoʻituitui, pea ʻoku hounga ʻaupito ki he polokalama ni ʻe lava ke ngāueʻaki ʻa e polokalama ni ke fakahoko atu ai ʻa e fafangu ʻo Saione, ke ongo atu ki he kakai. ʻIkai ke ngata ai, ko e tāpuaki kiate au, ʻeku lava ʻo fakaʻutua atu pē mei he studio mei heni, ʻo fanongo ka mou fakamatalaʻi e ngaahi vīsone. Manatu foki Faifekau, ʻuluaki haʻu foki ʻa e ʻeko ko e talanoa, ʻo fou mai ʻiate au, ʻo ʻalu ai ki he kāinga, pea ʻoku ou tui ko e fanongo ko ē ki ai, ko e tāpuaki kiate au, ʻoku ou tui ko e tāpuaki ki he kakai ʻenau fanongo. Ka neongo ia, te tau ngata ai he ʻaho ni, fakaafeʻi atu kimoutolu kāinga, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu te mau talanoa atu ai, ʻi he taimi tatau pē, ʻi he fafangu ʻo Saione, mo e ngaahi vīsone ʻe talanoa ki ai ʻa e Faifekau, pe ko hai te ne fakahoko e polokalama ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa ā tau toki felōngoaki. Mālō, Solo. Mālō ʻaupito, Solo. Mālō ʻaupito.